Үтүө күннэн күндү Саха сирин олохтоохторо, күндү спорду таптааччылар уонна чөл олоҕу тутуһааччылар эһи экраҥҥа спортклуб биэриини көрөҕүт. Спортклуб биэрии көрөөччүлэрин уруйдуур уонна айхаллыыр. Бары билэн олорго курдук ааспыт нэдиэлэ Саха сирин киинигэр Дьокуускай куоракка норуоттар икки ардыларынааҕы Гран-при сериялаах турнир улуу тренер аатынан Дмитрий Петрович Коркин бирииһигэр олус улахан тыҥааһыннаах уонна тэрээһиннээх улахан күрэхтэһии буолан ааста. Оннуттан Саха сирин хамаандата үс кыһыл көмүс медаль хаһаайынан буолла. Оннуттан Саха сирин хамаандаларыттан бастакынан кыһыл көмүс медали түһүөр кэппит уонна бу аҕыйах хонук аннаа түөн норуоттар икки арнаах кылаастаах спорт маастарын нуорматын толорбут Николай Хлопков биһиэхэ бүгүн ыалдьытынан буолуоҕа. Ол курдук дьэ, Николай, үтүө киһини. Үтүө киһини. Дьэ, Колеттан кэпсээ, бу хайдах бу күрэхтэһиигэ бэлэмнэн тиийбиккиний, оннуттан төһө эрэллээх этигин бу Коркин бирииһэр бастыам этэй? Бастыырга эрэл баар этэ. Баста манньаттаах кыайын сбордары буолбуттар. Хайын сезон буолбута. Оттон элбэх вопрос, элбэх көрөөччү маны эйтин ыйытара буолуо. Бу Россияҕа 61 килэ тустубута онно бу тоҕо бу Коркин бирииһэ кэлин бэһин сэттэ түһэрдэ, оннуттан хас киилини түһэрэр диэн элбэх киһи попуохта. Дэ, кырата кэпсээр. Оттон Чистай алтан бэс курдук буолан бион тоҕус кэчэ быйыл түһэрин көрөм диэн бион тэттэлиир диэн хайааммын тустар. Дьэ хайдах кэллэ төһө ыарахан кураччы буолан ааста бэҕэр оннуттан төһө бу 100% туһунум диэн бэйэн ханаҕар оннук ханалар бааллар да эбэтэр арыы запасаатык бастаатын көрдөхөттөн туорда көрдөхө чэпчэки бастаа курдук. Аты 100% бир киһи гынар хас биирдии складка финалга ылы. Сөп, оттон Коля кыратык бэйэн олоҕун туһунан кэпсээ, бэйэн хантан төрүттээх буолаҕыный, оннуттан хас сааскыттан бу көҥүл тустууга көбүөрү үктэммиккиний? То бэйэм бастаан Крестаахха ити начальный класска ыртахпа. Онтон ити Сидоров Осип Николаевичка дьарыктаммытым. Ол кэнниттэн начальный бүтэр романович бэһис класстан Хонтаарга киирбит Данилов Николай Романовичка интернатка спорттуохха. Онтон дьарыктаммытым. Онтон бу биир ветеран студент уонна Владимир Николаевичка Кириллиҥҥа кэлэн дьарыкта. Оттон мин көрөөччүлэр санаатын аһарым этэ 4214 39 нүмеринэн эрээн кэлэҥҥит биһи биэриибитигэр кэпсэтиигэ кыттыаххын сөп. Өссө биирдэ телефону хатылыыбын 42 14 39 нүмеринэн эрээн кэлэҥҥит манна биһиттэн боппуруос ыйытыаххытын сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ, көрөттөн бастакы көрдөрүүлэр хас сааскыттан тиэҥ кэлэн саҕалаабыттарай, оннуттан бу көҥүл тустуу эйиэхэ тугу биэрдэ холбура бу билигин бу олорон эттэххэ? Бастаан тыл студенттан хаҕылына улахан дьонтон бастакы киирсээн бастакы күрэхтэһиим улахан дьон Тарскайга буолбута уон үс сыллааҕыта ол кэнниттэн онно бастакытын киириспитим. Оттон ол картина мин эмиэ өйдүүбүн. Бу Сунтаартан 11 класс үөрэнээччитэ кэлэн киирсэр диэн көрдүгэн бээтэ бээтинэн биллэр олорбута. Ол картина бастыгын улахан дьону кытта киирсибитин. Бастыгыта. Онуттан үһүс миэстэһин киирсигэ оччолорго Россия биир күстээх тустуугун Саха сирин билиҥҥи тэмиэттэн биллэр көстөр тустууга Егор Дмитриевы кыйбыт. Ити квартирга миэстэлэһэҥин эйиэхэ төһө уверенность киирбитэй, онуттан халхыы тустук буоларгар төһө күүс буолбута ити квартира? Туолам улахан дьоҥҥо бастыгытын хайаах буолан ото үчүгэй уверенность баата кэлбит этэ. Ханнык хапсыгын хаама өйдөөн хаалбыккын ол квартирта? Кимиэхэ ити Горик киэнэ Егор Дмитриев. Дмитриев. Оны улахан дьону кытта кисен көрөн баран холобура бу хорох спортсменнар көрөөччүбэн саатын харым это бу улахан дьоҥҥо таққалары сүрдээх улахан адаптацияны эрэйи көрсөллөр. Онтон бу Коля Николай Тарский бириһигэр республика бастакытын кытта үһүс миэстэ буолбута. Төһө ыарахан улахан дьону кытта кисер? Это биир ыарахан хас биирдии сылга киим ыарахан, но улахан дьоҥҥо тустуохха сөп уверенность баар Халхыттан мин өйдүүбүнэн ол сыл күһүнүгэр Дмитрий Петрович Коркин бириһэ бастыгын кисибитин. Кырдык сиһили кэпсээр ол кырдык сихатар. Сиһили кэпсээтэххэ биогнаттаҕа тустубутум финалга Флегонтов Владимирдыын тон таххар бардык ай финалга ырыалаах буолан долгуйбутум улахан. Оттон эмиэ оттон иккис күрэхтэһиигэр улахан дьоҥҥо бу киирсээт даҕаны норуоттар икки күрэхтэһиигэ финалга таххыбытын эйиэхэ хайдах этэй оннуттан төһө элбэх эҕэрдэлэр киирбиттэрэ? Оннуттан бэҕэ онно бастакы сөптөөх эбит диэн санаабытын холобур. Тол ичи аран долгуйалбытым ийим маалаат туохха финалга таххамар. Оттон оҕо сылдьаҥҥын Коля эмиэ биир бу көҥүл тустууну аан дойдуга аан дойду тугун бартын көрө билэ сылдьар буолуохтааххын кумирин ким этэ? Ким курдук тустуоххун баҕарар этиҥ? Кимньэхэй. Сонно тустук ата барыларын көрөр этим аны приемнарын астына көрөөччү. Приемнарын. Приемнарын. Чеплин, кочерганы деген ити. Аны видеолар бар буолааччылар он олорго көрө. А так бу олох субу киһини көрөбүн бу киһини курдук тустуох маҕарым диэн суох этэй. Туохтан. Отубайдарбын ити Семен эй кэмчэгэ көрөн кини курдук ким буолам этэ. Убайдарбын көрөн хайыр этим. Сакалары То Коля бу билигин олороҥҥун холобура биир улахан тустук буолан Саха сирин норуттар икки класстаах спорт маастарын Саха сириттэн бу бүтэһик киһинэн оҥордун. Дьэ хайдаҕай? Туох билигин туохтар бааллар? Тустук буолбутун эйиэхэ тугу көмөлөстө? Тустук тактикай. Үчүгэй тустук буолар. Хас биирдии киһини билэҕин, ат дьоннордун иһин үчүгэй курдук. Хадда аччыка хатаан эппэтим. Оттон Николай, кэпсээ эйиэхэ бу квартирга хаамын күскэ ким ыалдьыбыт? Осуну хаамын күстээх болельщицан болельщигин ду ким эйиэхэ хаамын ис сүрэҕинэн ыалдьар? Бу көҥүл тустууга киирсэргэ. То биир тренердэр бастакы оннук хайыылар бу. Семья биир дойдулаахтары эми бары кыдьаллар уолу. Аты бу холобура онно-манна хитиһэн кэллэххинэ, атын квартираларга хитиһилээхтик туһуннаххына, биир дойдулаахтарын бу тустуу фанаттара эйигин төһө эҕэрдэлииллэрий, төһө үчүгэй буолааччыный? Үчүгэй эҕэрдэлииллэр. Ну, тренердэрим биир ыалдьаллар баһаам күүскэ. Тренердэр, семья. Онто Коля, бээн Табыты биһиэхэ бастакы көрөөччүбүт эриэн тиийдэ. Дэ үтүө киһинэ спорт клуб биэригэ кыттыһаҕар. Алло. Үтүө киһинэ. Үтүө киһинэ. Манна кыра баатык иһиллэр, арыы улаханнык хаҥарын. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэ. Спорт клуб биэри. Спорт клуб биэри кэлли. Бырааппын Коляны эҕэрдэлиэхпин баарабын. Бу улахан турниры кыайбытынан улуу улуу тренербит турнирын кыайан Махтал. Махтал бу Коляҕа болельщиктара эриэн убайын эриэн кэллэ буолаат бу мантан хэрдэххэ Киник төһө киһи эриэн аҕырдылааччыны, оннуттан кинилэр аҕырдыллара. Осуна бу тустуу фанаттара эйиэхэ дьыллара төһө күүс көмө буолар? Төһө көмө буолаллар, аҕырдыллар. Оннуттан халқы Николай бэйэҥ былааннарын хайдахтары бу элбэх киһи эйин билиэн баҕарар олу эн былааннаргын халқы тугу токкуйдуна сылдьаргын кырдык сырдатын да. В дальнейшем бу Токио 2000 хиппаҕа буоларга тонна былааннанан дьарыктанан ыалланан баран иһиэххэ. Оттон билин киста яһан хаһай уонна ханнык яһаҥа Токиоҕа сыалына садьааны оннуттан бу Россиятын кисе былааннахына. Пока чүтүк биле 65-пин билигин яаным 65 буолар онда биайттаҕа тустаары. Оттон күндү көрөөччүлэрбитигэр санатын аһарабыт Николай Хлопков бу соторутаата Гран-при Коркин бириһэр бастаата. Билин декини хайдах кыайбытын, хайдах киирсибитин видеотын көрүөххэй. Дьэ, бу квартига бастаатын, ол кэнтэн дьэ тугун, ол күҥҥэ тугум күн. Онуттан буламмын оҥордум дии санаабытым да. Та ол күннээҥи буламмын оҥороммун кирин утуйдаан үһүннэнэн. Онуттан дьарыккын саҕалаатын дуу квартига кэнтэн? Саҕалаа. Ата билим пока кросс чекачка, пока көбүрдака дьон бу неделя. Билин кросс, чекачка, күҥҥэ биирдии дьарыгынан. Пока баран Оттон бу Коркин билигин кэнниттэн холобура билигин ханна кисэр дьааны онуттан ханнык күрэхтэһиигэ кыттар баҕа санаа бар бэҕэ? То пока чугас туох күрэхтэһии. То пока тренербынан кэллэҕинэ сыпылаатнаһаммыт хайаммыт вообще хайы буола. Оттон Николай эн холобура бу Россия алтын тустубутун бу Коркингэ бэһин хэттэҕэ ол эбэтэр киле допустаахы бэһин тоҕусу киэстин в дальнейшем ханнык ыйаһаны бэйэр көрөҕүнүй оннуттан ханнык ыйаһаҥа улахан көбүддөгэ кисе планнар баллар Төбүөн эттэҕэ тустаары кэлэр ылтан туох буолар допо ото били чисто биоэттэйэн били күн сразу биоэттэҕэ инде күн айы яхан курдук тонна биоэттэҕэ тустар буолу тустабына. Оттон бу ыйаһын үүрэр эйиэхэ хайдах ааһарый оннуттан бу восстановление төһө ыараханнык барар тулуйуоххун сөптөөн бэйэн хэттэгэлээ үүрэргэ. Тулуйуохха ба восстановление төшө бу ярыйыңа куркинга еще барбыта нормально это. Оттон бу холобура саха хэригэр ыйаһын үүрэр уонна атын соҕуруу ыйаһын үүрэр төһө разницалаах буолар? Тең тең. Син биирде. Тең бир оза. Хэбаттан Коля биһи биэрбите кэлэн ыалдьытаабыккар барҕа махталбын тиэрдэбин, өссө да биһи ыҥырыыбытын ыллаҥҥын кэлэҥҥин ыалдьыты турар буолар. Онуттан күндү көрөөччүлэрбэр саатын харамыта спорт клуб биэрини көрөлөрөөт, билин рекламаны тохтубут кэнниттэн эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар биһини кытта бииргэ буолуохтара. Спорт клуб биэриигэ салхыы биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Бу аҕай хонуктааҕыта быраабалата охсуһууга Россия Кубогар ситиһилээхтик кыттан кэлбит Урааҥхай клуб боотурдара буолуохтара. Ол курдук Урааҥхай клуб салайааччыта Тургун Попов уонна бу аҕай хонук аннаа түөр Россия Кубогар үрүҥ көмүс медаль хаһаайына Борис Игнатьев. Үтүө кэһэн олор. Үтүө кэһэн дьулус уонна күндү көрөөччүлэр. Дьэтэн Тургун аҕа астаах киһиттэн кэпсэтиибин эйиттэн саҕалыыбын. Туох күрэхтиитэ баран кисэн кэлигитий, оннотон хайдах киристигит, ханнык куоракка буолла күрэхтиибит? Бу 29 сентябрь уонна 1 октябрька Астрахань куоракка Открытый кубок России по спортивному миксфайту диэн аһаҕас турнир. Ол онно бараммыт республикаттан үс киһини илдьэ барбытым. Алто бион сетте килеҕэ Захаров Петр, 60 килеҕэ Осипов Мичил, 63 аҥарга бу Игнатьев Борис уонна биир кыыстаах этибит 60 килеҕэ Үчүгэйева Сардана диэн. Онтон бу туох иккиһин ыытыллар спортивный федерация спортивного миксфайта диэн Россияҕа бу тэҥҥэ смешанные единоборства буоллана ММА курдук хаҥа федерация тэриллибитэ уже икки сыла буолла үлэлиир турара онно буоллаҕына атытыта уратыта диэн туох 12 саастарыттан оҕолору уже киирсиһиннэриэхтэрин сөп холобура ММАҕа буоллаҕына 19 саастарыттан улахан дьоннор эркиэннэрэ бар ол бу федерация холобура профессиональнай байыастарга үрдүүллэригэр били туох чэпчэки оҕус буолар уон Астрахань куоракка буолбута ону туох үксэ буоллаҕына Южный федеральный округ кэлбиттэр этэ. Ростовтар, Ставрополь, Краснодар, Волгоград, Карачаево-Черкесия, Осетия, Дагестан, Чечня ити регионнар. Кавказ бөлөх. Кавказ, Кавказ бөлөх барыта кэлбит этэ. 300 участник бары. Ол онтон 200 биона Дагестан представителлер этэ. Төһө да ол Ростовтан кэлиннэр Волгоградтан барыта Дагестан. Оттон кистээбэк хаттакка билигин смешанное единоборство быраабата охсууга Кавказ омуктар били баһылыыллар үксүн. Онон бу хаҕа эртэн биһи туох Сибиир өттүттэн биһири барбыппыт. Онон ол аллахайдаах тыҥааһыннаах, айдаарсыылаах, бастык күҥҥэ даже күрэхтэһиини тохтото дьыбыттара. Онно улахан айдаан такайыыта Дагестан сборная, Ростов сборная кытта охсуспуттара массовай охсуһуу буолбута. Улахан. Ол онтон сылтаан күрэхтэһиини бастык күн эбиэт кэнниттэн тохтотон кэспиттэрэ. Ол иккис күммүтүгэр булаана били участниктар бары барбаккалар ынырык туох этэ тыҥааһыннаах ынырык напряженно киирсиилэр буолбуттара. Ол үрдүнэн бу уолаттар бар махтаныам этэ. Аллахайдаах хорсун ханааларын көрдүдүлэр. Уонна бэйэлэрин кырдьык былыргы боотурдар курдук, олоҥхо боотурдарын курдук, онтон тиэннэр адьырҕа бэйэтин били туох сиэн буолар буолла. берлогатыгар киирэн охсуспут курдук сананан кэллибит. Олун бу уолаттарбар махтаныам этэ. Аллахай күүстээх туох тургутууну аастылар. Уонна ол куттаммакка чаҕайбакка эрэ финалга дылы тиийэн бу Игнатьев Борис уонна Осипов Мичил финалга тиийбиттэрэ, үс эргиир оҥороннор. Оннуттан ол Боря бу бэйэтэ билигин кэпсиэҕэ, хайдах хотторбутун финалга, конечно, бэйэтэ сыыһа бүтэһик секундаларга сыыһалаах этэ. Ким биир оттон спорт спорт буолла. Туома бу Мичили буоллаҕына Осипов Мичили балыйан кээспиттэрэ. Дагестан бөҕөһүн кытта киирсибитэ финалга. Оннуттан бэҕэт билэҕэтчи тустууну иһэҥээрээччилэр билэллэрэ буолуо. Дагестана хайдах курдук хайыыларын. Таннык буолла. Ханнык баҕара квартига оттон бу кэнники сири херге киссиге единоборстволарга Дагестан представителлэрэ элбэх буоллар. Элбэх буолаллар. Оттон бу режиссердабыттан көрдөһөбүт билигин бу уолта хадда киирсэн кэлбиттэрин көрүөххэйиҥ, оннуттан биһи манна эмиэ кэпсэтэ олорохпут. Дэ, Борис, маннык улахан таһымнаах күрэхтэһиигэ хаһыс төгүлгүн кыттаҕыный, оннуттан хайдах эбитий? Маннык күрэхтэһии киирсэн. Уже үсүһүм дуу, хасыһым дуу буолуохтаах, бастакым буотах. Аан бастаан инники тэриллибитигэр, миксвайт тэриллибитигэр икки тыһыынчаҕа ситини 16-ҕа дии Былырыын. Былырыын тыын чемпионат Россияҕа кыттыыппыт баран баран онно Петр Захаров уонна мен уонна өссө ким Григорий ким Барашков үһүөн буолан барбыт онно үһүс буолан кэлбитим уонна икки ол кимнээх Петялаах Гриша бастаабыттар иккиэн. Оттон бу атын дойду кисе төһө тыҥааһыннаҕый атмосферата эми холобур атын баха хаһырта. Көрөөччүлэр эйиэхэ утары ыалдьаллара, эн утары буолаллара эйиэхэ хайдах буолар Борис? Бастаан тиийэргэр хим биир бу. Хайда куһаҕан хим биир баттана сылдьар курдуккун. А так хим биир киисэрдии настроеннаах бараҕын. Аан бастаан киисэргэр ким да айа балайдаабат, ким да кэпсэппэт, хайаабат. Онтон уже бэйэҕин көрдөрөн киирэн бараҕын бастакы бойдар, иккис бойдар буолаллар. Ону буолбутун кэннэ дьэ дьэ билинэллэр. Бу уолаттар үчүгэйдэр эбит диэн. Уонна дьэ кэлэннэр хантан сылдьаҕыт, хайдах хантан кэлбиккитий диэн кэлэн ыйыталаһаллар, интэриэһиргиир буолаллар. Оттон бүтэһигэр олохтоон табаарыстыы буолан биир-бииргэ кэпсэтэн атын оннук курдук буолан табаарыстарын курдук буола аалалар. Оттон Тургун, бу күрэхтэһии мин билэрбинэн выходтаах күрэхтэһии. Манна үчүгдүк иһиллээти киирсүү уолаттар халхы аан дойду кубогар тахан киирсэ татыр. Онно биһи саха иһиригэр хас путевка кэллэ, оннуттан хаһан буолар ол күрэхтэһиибит? Билигин ити Кубок России путевка оонньоммута бастакы иккис нүөмэрдэр бу биир ыйынан третьего үһүс төрдүс ноябка Белградка Сербия Кубок мира буолар. Ол онно путевканы ыллылар. Холобура бу Мичил уонна Борис уонна Захаров Петяны кэпсэтээдьи тоҕо кини былырыыҥҥы чемпион России буолла дии. Кинини баҕар били туох запасе курдук киллэрээри гынабыт. Уонна Виктор Абудов диэн бу Турцияҕа хаас чемпионат мира баран үһүс буолбут уолбут эмиэ путевкалаах дьиҥинэн. Уонна ол Григорий Барашка бастаабыта былырыын киниэхэ эмиэ путевката бар. Онон кини барбат буолла хэттуон биир килэҕэ эмиэ бэлэмниир дьиэбит олуһун түөрт путевкалаахпыт дигинэн Кубок мира. Түөрт путевка саха иһигэр бар. Саха иһигэр бар. Буранха клубка. Оттон ханна буолар күрэхтэһиибит? Күрэхтэһиибит Белградка, Сербияҕа буолар. Сербияҕа. Ону туох былырыын чемпионат мира Турция бараттахпытына эмиэ Ираннар, ити Турциялар үксүн ити тустуу хайдыбыт туохтара быраабыта охсуу үксүн били тустуу хайдыбыт үрдүттэн кириллэр. Хэттон бырыан холбура һин биир тустууттан турар. Улахан тутуһуу, хапсыһыы туһуттан турар буолла. Ол онно элбэх туох кэлиэхтээх. Тыҥааһыннаах эми киирсиилэр буолаллар буолуо. Оттон биһи билимнэниэхпит биир ый хаалла. Бүгүн уже аныскы понедельниктан асын бэлэмнэнэр былааннаахпыт уже хынньаммакка эбит. Тургун бу бээн клубун туһунан аһаҕастык кэпсээ. Хаһан төрүттэммиккитий уонна хайдах аҕалаабыккытый? Уонна бу клуб философията туохха сытар? Урааҥхай клуб оттон төрүттэммитэ 2000 сыллаахха буолбута, тэриллибитэ. Дьиҥинэн, ол иннинэ биир биһилэлии дьиэппит Федерация современного панкратиона диэн федерация тэрийэ дьиэбитим мин. Онно федерацияны үлэлии дьиэппит. Онтон булаана чааһына уже спортивный клуб тэринэбин диэммин мин бэйэм клубпун тэринэммитим. Уже хаһыс сылбыт буолла? Уон уонча сыл уже үлэлээтибит. Оннуттан бу стабильный результат көрдөрөбүт. Постоянно. Хотя бу биһи көрүҥмүтүн улаханнык өйөөбөттөр да, билигин буоллаҕына Ил Дархаммытыгар махтаныам этэ, кини хайаан билигин өйдөөн, өйөөн, дьоннор өйдөөн өйөөн эрэллэр. Тугушынан быраабыта охсууга Урааҥхай бу клуб именно спорт өрөттүнэн буолбакка, ыччаты чөл олоххо бэйэтин дойдутун омугун көмүскүүр, харыстыыр, уруккутун билэр гына үөрэтэ сатыыбыт. Холобура, мин бэйэм кинигэ суруйбутум, үс кинигэ суруйбутум. Бу кинигэм бу таккыбыта, хатурҕаата, айыаха бу бэлэхтиэм. Онтон биһи туохпутун түҥ былыргы ааппыт буолу урааҥ, урааҥхай сахалар диэн. Туох ол ону сөргүтэн бу бэйэбит омукпут тугун нууччалыы эттэххинэ идентичныйын туда диэммит именно эт-хаан өрүтүнэн сайдыбакка бу туох өбүгэлэрбит өттүн, олохпутун, культурабытын, обычайдары үөрэтэн оннук хайыатыбыт. Общественный олох эмиэ кыттаатыбыт туох республикабыт кинигэр. Тургун бу элбэх киһи билин королор буохта, элбэх киһи хайыр буохта бу эн мээнэ спортсмен, тренер эрэ буотаххын общественник онтон бээн чөл холоо төһө тутуһаҕыный арыгы табах былаһыната хайдаа онтон бу эн клубка хардьар уолтар ичи браволны кэстэттеринэ хайдах мера ылнааны Бэйэм табахтаабап. конкретно вопрос. Бэйэм табахтаабаппын. А так арыгыны буоллаҕына быыппаҕы ИП Борисов диэн сахалыы быыппах ячин бырааһынньыктарга онон уолаттарбар эмиэ табахта табах аамай куһаан була дьиҥинэн. А так былыр былыргыттан биһи быыппаҕы кымыһы иһэн кэллэхпитчи. Олуһун бырааһынньыктарга мустан быыппаҕы иһэр буолаххытына иһин диэн көҥүллээччим. Аны биир бобон түүрэн хаайан маннык иһин биир ыччаты кыайан ииппэххин. Бэйэн премьергинэн эрэ иитиэхтээх буоллаан. Олуһун оннук улаханнык маны гыныман, маны гыныман диэн улаханнык баба сатаабаппын. А так, наоборот, бу үчүгэйи гынан, маны гынын диэммин маннык этэ сатыыбын. Үчүгэйи кэпсигиннэ. Үчүгэйи кэпсээн уонна бэйэм примербынан холобура үөрэтэ А так, бырааһынньыктарга, конечно, быыппаҕа иһин биир иһэбин, холобура. Табаҕы бас таппаппын, наркотигы олох утарабын, холобура, оннук куһаҕан дьаллыгы утарабыт биһи бары. Онтон холобура бу эн клубкыттан сылдьан биир эмэтэ уол итирбит, хайаабыт куһаҕан оҥоппо иһиттэххинэ туох мера ылынаан? Онтон биһи бэйэ бары маннык туох активнай составтаахпыт. Постоянно бу биһи клубпутугар уруккаттан сылдьар хас да сылы дьарыктаммыт биһи клубпутугар именно спордунан эрэ дьарыктаммыт чунар суохтара. Биһиэхэ холобура атын үлэһиттэр, научный даже сотрудник баар биһиэхэ Ураанхайга холобура атын эйгэҕэ үлэлиир уолаттар бааллар, именно спортсменнар буолбатах. Олор бары мустаммыт маннык түмсүүлээхпит. Онно быһаарыныы ылынабыт, ким буруйу оҥорбут, холобура ол киһини дьүүллээччибит, бэйэбит мустаммыт. Оннуттан ол туох киһилии эр киһилии кэпсэтээччибит. Ардыгар оннуттан ол тугун биһиэхэ хас сайын аайы ыһыахха сүрбэ биирис отуйун сүрбэ биирис күнүгэр күн аһаамай уһуур кэмигэр такыммыт ытык хайаҕа иннэ бу манна мырааҥҥа ытык хайаҕа ыһыах ыытааччыбыт. Онно хаҥа кэлбит урааҥхайдары тургутуу ааһаллар. Онно маннык үрүҥ көмүс значок биэрэбит. Ураанхай диэн бу маннык знактаах бэйэбит знакпыт киэнэ. Оннук значогу бар тургутууну ааһар, ол тургутууну аастаҕына ол значок биэрэбит. Ол значогу ылбыт киһи дьиҥнээх урааҥхай боотура диэн буолар. Олус үчүгэй бу эбиккит. Кырдьык оттон оннук буолтаах була. Мээнэ Дьэ Борис, оттон эн бастыган бу Урааҥхай кулуубу ханна истибиккини уонна тургуну кытта хайда билсибиккит? Хайда кэлбиккини? Хас сыл буолла бу Урааҥхайга сылдьыбыт? Урааҥхайга кэлбитим иккис сылым буолла быһыылаах. Аан бастаан истэрбэр Оттон дэриэбинэҕэ улааттаҕым дии үксүн ол иһин дэриэбинэҕэ атаммын хайыыр этим, истэр этим урааҥхай эйигин диэн. Оттон бэйэм эмиэ иһин биир урааҥхай аха диэн тыл баар дии, ол иһин бэйэбин урааҥхайбын дэнэр этим постоянно урааҥхай ахабын диэн. Хахалыы хаҥырыахтаахпын, хайыахтаахпын диэн. Ол иһин онтон урааҥхай диэн истибитим, онтон куоракка кэлбитим. Куоракка кэлэн бараммын то Бэстээххэ үөрэнэ кэлбитим. Ону Бэстээххэ кэлэн бараммын ол урааҥхайга ол сыл урааҥхайга хайаан да киирэбин эрчиллэбин диэммин ону уже ыал туруоруммутум бэбэр. Ону буоллаҕына үөрэххэ ити Нижней Бэстээххэ железная дорога диэн техникум бар. Олор ылан кээспиттэрэ. Ону ону үөрэнэ тиийдим. Тиийэн бараммын оттон кыһылым хайда эрэ хатанымаары гынна диэммин хайда эрэ анаа ылан бараммын оттон бу тургуну кытта сибээстэспитим. Сибээстэһэн бараммын ЖД үөрэҕэр Урааҥхай кулуубун арыйабын дуу диэммин бэйэм көҥүл хайаабытым ыйыппытым тургунтан. Ону көрсүөххэ диэтэ, ону көрсөн баран атын ол бэйэм ханаабын кэпсээтэҕим хаха киһи хаха урааҥхай дэниэхтээх урааҥхай хаха диэн ону кэпсэтэммит ол көҥүл ыллаҕым дии урааҥхай кулууба Нижний Бэстээххэ арыйарга диэн. Оннук гынан Бастакы хаҕылааһыным оннук буолбута. Урааҥхай кулуубун туһуотун халайааччыта ийэ курдук кыра да буоллар Нижнэй Бэстээххэ хаҕылаабытым. филиаллааххын онно? Ох, билигин ох. Оттон ону ол үөрэнэ сылдьаммын оттон арыйдаҕым дии. Оттон студент онно ол туох Борис бээн базан туох ата? Оҕо хотун тугунан дьарыктамкын? Аамастан тустуунан дьарыктаммытым. Туонна Дэриэбинэ оҕото тугу гынарынан барытынан спорт көрүҥэр барытыгар кыттар этим, эрчиллэр этим. Үөрэнэн бүтээт тарааты спорт залга сылдьар этим, киэһээни киэһээҥи тиийээт тараат киэһээни баайдар этим. Күндү көрөөччүлэр, көргө курдук оттон Урааҥхай представителлэрэ кэлэннэр олус үчүгэй сэргэх эфири ыыта олоробут. Билигин кылгас реклама тохтобут кэнниттэн эһиэхэ төннөн кэлэммит эфирбытын салҕыахпыт. Оттон көрөччүлэрбэн санатын аһарым этэ, эһи спортклуб биэрэни бэт экраҥҥытыгар көрө олороҕут. Биһиэхэ манныттан ыалдьытынан буола олороллор Урааҥхай клуб представителлэрэ Тургун Попов уонна Борис Игнатьев. Көрөччүлэрбэн санатын аһарым этэ, 42 14 39 нүөмэринэн эрийэн кэлэҥҥит биһи биэрэбитигэр кыттыһыккытын кэпсэтиигэ бэт боппуруостаргытын биэртилиэххитин сөп. Оттон билин салхы былааннар хайдахтарый, онуттан бу профессиональный уровеҥҥа таххар баҕа санаа улахан буолуохтаах, онуттан хайдах туохтан хардылаан саҕалаары дьааты тургут? Билигин бу киһи бартаттан көрөрө булу UFC Bellator диэн билигин быраабыта суох хаама чыпчаал буолар буолла. Олимпиадаларын курдук буолар. UFC быраабыта суох Олимпиада курдук буолар буолла. Биһи былааммыт оттон куһаҕан плох тот солдат, кто не хочет стать генералом диэн барбытта. Ол мен генерал буолуохпун баҕарабыт. Любой спортсмен курдук үрдүк чыпчаалга тахсыахтарын баҕараллар. Уолаттар мин эмиэ тренер быһыытынан уолаттар бу чыпчаалга таарыахпын баҕарабын. Россияттан UFC-га биир эрэ чемпион бар, Олег Тахтаров. Даже Федор Емельяненко UFC-ни кыайа илик. Ол биһи билигин Кавказ омуктары атын омуктары куоһурдааммыт сахалартан UFC-га иккис Россияттан чемпион оҥордохпутуна миэхэ бар олимпийскай чемпион курдук буолуон буолла. Оннук сыллаах паталаачалаахпыт, онтон үөбүл надо. Бу көрүҥ ким бир коммерческий буолар, олун мэнэх били боростой көрүҥнэр курдук маннык бэйэн залгар директорыңын доширак сиигин, тушенка сиигин кыайан таххыбаккын. Холобур эти билигин баран кэллибит, ону Дагестан, ити Кавказ регионнара бары эмп күүһүнэн, барыта поддержка күүһүнэн үчүгэй ас, үчүгэй зал, үчүгэй экипировка. Аны били хырыылара чугас буолан, ыйга хаста да охсуһаллар. Биһи буоллаҕына бу сыл атаҕар баһыгар биирдэрэ таххабыт. Инник улахан котлыга. Ол уһун кыайан манна үүммэт. Биир хааһыга буһуйан таххар буолла. Да, биир хааһыга буһа дьыбыт. Ол уһун улахан. А так даже бу оннук кыахтаах ол Кавказ омуктарын баран уолаттар бу тиийэн кыайан кэллилэр дьэ. Потенциал бар буолла. Оннук. Тэрилин биһиэхэ биэрэбитигэр өссө биир көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Тиийдин. Үтүө кэһэнэ. Спорт клуб биэриигэ. Үтүө кэһэнэ. Бу Үтүө кэһэн дьэ хантан сылдьаҕыт, хантан төрүттээххит? Бу Ньурбаттан эрийэн кэллим Федор Боркуоппай диэммин. Бу Урааҥхай кулууп бу үөрүүлээх ситиһиитинэн үчүгэйдик кыттан кэлбитинэн ити истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Махтал. Чуолаан биир дойдулаахпар Боря Игнатьевка ситиһиигинэн улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна тулууру, дьулууру, бүдүрүйбэт сүһүөҕү уонна республиканскай таһымнаах хапсаҕайдарга Боря эйигин көрүөхпүтүн баҕарабыт, онно киирсиэххин сөп дуо диэн боппуруостаахпын. Сэрдэ Федор Прокопьев эриэн кэлбиккэр улахан махталбын тириэрдэбин. Дьэ бореттан эйигин хапсаадьы быһыытынан көрөстөрүн бааралар эбит фанаттарын. Оттон былаанна хайдахтары оннуттан бээн туохха сыалына жааны. Бэйэм сыалым диэнтэн бу быраабыта суох охсуһууга көрүҥҥэ былааннаахпын таххыам диэмин эчиллин инники ситиһиилэри көрдөрүөм диэн санаалаах сылдьабын. Ото хапсаҕайга син биир хапсаҕайга бириэмэ баар буоллаҕына хапсаҕайдыахпын сөп. Хапсаҕайга иһин дааннайым баар быһыылаах дии саныыбын бэйэм. Хапсаҕайдан хапсаҕайдыахпын сөп. Оттон бу хапсаҕай диэбиккэ дылы, биһиэхэ бу хапсаҕай спорпут бу ММА-ҕа быраабылата охсууга төһө туһалыырый уонна бу сахаларга төһө сөптөөх көрүҥ дии саныыгын Тургун, бээ санаа. Сахаларга олохтон хапсаҕай бу биһи көрүммүт ыныртык ММА-ҕа бассара дьигинэн. Тирэхтээх буолуу сымса түргэнник толкуйдуур буоларга ММА-ҕа баас быраабыта охсууга хапсаҕай туохтара ыныртык туһалыыллар. Холобура ити хапсаҕайдьыт уолаттар хомойуох иһин били ким Алексей Никифоров уонна Сивцев Игорь иккиэннэрин үчүгэйдик билэбин мин сборга иккиэннэрин дьиэ дьарыктыы дьиэтим олох чаҕылхайдык киирсэн испиттэрэ. Мин эмиэ табаарыстарым этэ олору. Ол итикиннэр примердэр этим этэ хапсаҕайынан дьарыктаммыт уолаттар ударкаларын турурдун даҕаны олох 100% олох результат көрдөрөллөр. Ол хапсаҕайтан бу ыммаа быраабыта охсууга көргө биһиэхэ олох наада диэн ыыбын. Оччоҕуна биһиэхэ бу басар көрүҥэ Бу биһиэхэ хагаларга оттон статистиканы ылан көрдөххүнэ 400 эрэ тыһыынча хагалаттан хас олимпийскай чемпионнаахпытый? Тустууга икки, боксаҕа Олимпийстар олимпийстар бааллар, кикбоксаҕа туохха чемпионы мира ынырык элбэхтэр. Оттон миллионун ахсааннаах татаардарын, туохтарын, монголларын боотургаата хаҥа олимпийскай чемпионнаммыттара дии. Ол этем ди статистиканы көрдөххүнэ биһиэхэ хааммытыгар бу буойун хаана, боотур хаана, сэрииһит хаана бар. Онтун кутун уһуннарыахпытын эрэ наада. Уонна оттон билигин сэрии кэмэ буолбатах буолла. Ону биир итинник көрүҥҥэ уолаттар холобура билигин ити итири этэрилэр ночной клубтарга дьон охсуһаллар бэйэлэрин кытта. Лучше кэлэн залга итинник көрүҥнэргэ бэйэлэрин туохтарын күүстэрин уохтарын боруобалаатынар, дойдуларын омуктарын көмүскээтиннэр, бэйэлэрин ааттарын ааттатыннар. Дойдуларын таххан киэҥигэ ааттаталлара быдан ордук буолла. Оннук быдан ордук буолла. Дьэ биһиэхэ билигин көрөөччүбүт эмиэ эрийэн тиийдигит. Дьэ спорт клуб биэриигэ. Намтан эрийэбит. Намтан. Протопоп Наум Наевичте бу передачаны көрө олоробут. Аны те Тургунга бэм туохпун тиэрдиэмитэ баҕа анаабын Этэмҥэ ити тэриллиилэрэ үлэлиирин туһугар өссө даҕаны бэйэтэ үчүгэй алҕаһын оҥорбут саҕалааһыны олох кытаатыан наада. Махтал. Бэйэм туохтаах анаабын Махтал улахан биһи биэрибитигэр эриэн кэлбиккэр, уну биһи биэрибитин көрө олоруҥун бу уолтар кытта уолтарга кэлэҥин эриэн тиэҥин махталгын тиэрдибиккэр улахан махталбын тиэрдибит, аҕардаан тиэрдибиккэр. Дьэ, маннык бу боростуой дьоннор, бу боростуой хахалар эһиэхэ маннык күүс-көмө буолаллара, төһө күүс көмө буолар бу маннык эриэн кэлэ эҕэрдэлииллэрэ, хайыллара Онтон бу туох булла? Төһө үлэ хыл үлэлэтип та бу боростуой дьон баҕа санаата кинилэр биһиэхэ ыалдьыылара кинилэр күс биэрэ дьыллар. Ата кистээбэххэ тахпытына бии бэйэбит бу хахалы аллаха туу тутуһабыт хас улахан котлуһу охсуһуу уга барарбыт иннигэр ытык хайаҕа таххаммыт ити мырааҥҥа ытык хайаҕа таххаммыт иччилэрбитин аһатааччыбыт арыылаах алаадьынан айах тутаммыт онно үһүйээн быһыытынан Дыгын улахан үлэрбит сирдэрэ дии баар. Иннэ бу түҥ былыргыттан урааҥхай сахалар таххан иннэ дьарыктанар сирдээхтэр. Ыһыахтыыр сирбит сайын аайы ол онно тиийэммит мырааҥҥа таххаммыт уоппутун аһатааччыбыт, алаадьынан айах тутаммыт иччилэрбитин кытта алтыһан былыргылыы эттэххинэ били илбис түһэрэр курдук оттон наһаа да оннук буолбатар билигин бир бэйэбит өбүгэлэрбит туохтарын төрүттэрин тутуһа сылдьабыт. Онон оттон ити боростуой дьон саха боростуой дьоно бу биһигини кинилэр санаалара тиийэр дии саныыбын. Улаханнык оттон итини бэйэбит итэҕэлбитин тутуһа сылдьабыт, улуун онну көмөлөһөр. Аллахайын көмөлөһөр. Дьэ биһиэхэ эмиэ эрийэн тиийдигит спорт клуб биэриигэ кэпсэтиигэ кыттыһаҕыт. Үтүө киһини. Здорово. Үтүө киһини. Хантан дьаҕыт, хантан төрүтээххит, кимнээн буолаҕыт? Төрдүм Уус Алдан Николай Рыковкин. Туох диэхэ бүтэ эҕэрдэ диэм уолтарга бу урааҥхай уолаттарыгар. Уонна боппуруоһум диэн Оҕолору бу хас саастарыттан кыра оҕолорго туспа маннык туох диэн баар бу группа диэн дьарыктыыларыгар уонна кэм өйдүүбүнэ биһиги бу урааҥхайдар кулууппут туох батах буолар именно спорт уонна улуу саха бултарын таһараан буолар. Сөп, это биһиэхэ эриэн кэлбиккитигэр барҕа махтал. Оттон биһи Көрөөччүбүт ыйытар, оҕону хас саастарыттан дьарыктыахха сөбүй уонна эһиэхэ оннук форматтаах, оннук кыра саастаах оҕолору эрчээҕит тэйэн. Оттон бу биһи көрүҥмүт иһин биир тыйыс көрүҥ буолла. Профессиональный көрүҥ улуһун улахан саастарыттан эрчийэ сатыыбыт. Но билигин ити бу Федерация спортивная миксфайта диэн официальный чемпионаттары ыытарыгар 12 саастарыттан уже куоталаһыыга оҕолору кытыннараллар. Олуһун билигин биһи ити Федерация спортивная миксфайта хака ирин тэрийэ сылдьабыт. На стадии хаҥа бу тэриллэн эрэр. Ол тэрилиннэҕинэ уже балаһыанньатын иһин барытын оҥордохпутуна залбыт боппуруоһа быһа билигин кыра оҕолору дьарыктыы этибит залбыт суох. Биһиэнэ специализированный залбыт суох, Модуҥҥа беговой манежка дьарыктана сылдьабыт. Олун онно хайдах кыра оҕону ылаҥҥын дьарыктыаххыный? Онно специализированный зал, зал надо булуохтаах. Олун онтон былааммытыгар бар, кыра оҕолору 12 саастарыттан 10 саастарыттан эрчийэр. Холобура ити билигин баран көрдүбүт Кубок России Дагестаннар, Чеченнэр кыра оҕолору аҕалбыттар, 12 саастаах оҕолору аллахайын киирсэллэр. Бойуой уолтар дии. Харахтара умайа дьар. Дьэ биһиэхэ өссө биир көрөөччү эрийэн биһи биэрибитэ кыттыһар. Үтүө киһинэн. Хантан дьаҕыт, хантан төрүттээххит, боппуруоскут. Оо, үтүө күнүнэн. Мен Николай Деми. Здорово, Николай. Бу Тургун мен бу дьайыыларын олус сөбүлээн көрөбүн. Олору бу кыра маннык көмүскүр толкуйдаах уонна маннык киэҥ далааһыннаах хамсааһыны тэрийбит киһинэн киэн туттабын холобура бу Тургунна. Махтал. Онон бу этэҥҥэ сылдьарга баҕарабын. Бэйэҥ уонна хайа да сылдьаҕыный бэйэҥ тус олоҕуҥ туһунан кытта кэпсиэҥ да. Дьэ, бу биһи биэриибитин көрө олорооччу Николай эн тускунан ыйытыан баҕарар. Тэбиэгэр фэн кыратык кыпылгасык. Мин оттон биографиябын интернекка элбэхтик суруйбуттара буолуо. Онтон эбэн хабан суруйаллар ардыгар. Мин бэйэм Кэбээйи улууһуттан төрүттээхпин. Кииттэ диэн кыра сэлиэнньэ баар, дэриэбинэ. Бу Нам кэнниттэн кэлэр түҥ былыргыта Байанайдаах диэн сир. Ити Петр Бекетов кэлэн ясак хомуйарыгар Баяназейская волость диэн урулла сылдьар. Байанайдаах буолуо диэн. Онно буоллаҕына 1603 төрдүн икки сыллааҕы воевода Головин утары туруга воин Шахов диэн Бүлүү бөлөх улуустарыттан дьаһаах хомуйар киһи этэрээтин кыргыбыттар этэ. Онно хаста да кыргыспыттар этэ. Ону төрөөбүт дойдубар былыр кыра эрдэхпиттэн онно аньыспыт, куйахтаах, хааннаах үрэҕэ эҥин диэннэр инник сэрии буолбут нуучча кыргыспыт диэн элбэх ааттаах ирдэр бааллар этэ. Онон куһу буолан ааспыт кыргыһыылар именно кыргыһыылар буолан ааспыт боотурдар сирдэрин элбэх. Ону былыр били Бүлүүгэ өрүс сүнньүнэн бараллар эбит. Ленанан баран баран Бүлүүнэн түһэннэр били маннык дьаллар буолар. Онно биһи дэриэбинэ аттыгар былыр туохтара островтара турбутара, нууччалар кинилэрэ. Ону кэлэн Ленинградтан историктар кэлэн көрдөөн үөрэтэ иһигин сылдьыбыттара. Ону биһиэхэ Советскай Союз ким да кэпсээбэт этэ, кистэлэҥ этэ. Ону бу улаатан баран билбитим. Ол архыыбы хасыһан хайаан барыммын бу кинигэбэр иккис, үһүс кинигэбэр барытын суруйбутум. Бэйэм ол Кэбээйи улууһуттан төрүттээхпин. Онтон бэһис кылааска манна Оскуолабыт аҕыс эрэ кылаастаах этэ. Убайым аҕысыс кылааһы бүтэрбитин кытта ийэ булан манна көһөн кэлбитэ. Куоракка второй школаҕа оскуоланы бүтэрбитим. Онтон төрдүм оннук А так ис дууһабынан булан урааҥхай булан. Биһиэхэ ханнык улуустан хантан ханнаахын кимтэн кимнээххин диэн олох ыйыппаппыт. Биһиэхэ урааҥхайга кэллин даҕаны улуустаһыы диэн суох буолуохтаах диэн иитэбит. Эн урааҥхайгын диэн олуһура. Сөп, оттон кып-кылгастык мин вопроспар эппиттэрин көрдөһөбүн. Саха эр киһитэ хайдах буолта? Аҕай хөгүннэ эппиттэр. Саха эр киһитэ саха эр киһитэ оттон бастатан туран дьонун, бэйэтин дьонун сирин дойдутун көмүскүүр буолуохтаах. Хаамай главный эр киһиэхэ туга диэн ол булла. Сөп, ото уолтар биһи биэрүүтэ кэлэн кытыспыкытыгар барҕа махталбын тириэрдэбин хаһан даҕаны биһи ыҥырдахпытына акаастаабакка кэлэ турар буоларын оннуттан Борис биһиэхэ Саха сирин дьонугар бээн баҕа санаҕын UFC-гэ тиэҥҥин чемпион буоллахха дьэ биһитини биир хаамын дьоллоох дьоннор оҥортон этэ. Оннуттан оннук баҕа санаан тирдэбин тургун оттон өссө даҕаны бу Саха сирин дьонун көмүскэһэ тур бу уолтары мунньаҥын биир сомоҕо оҥорту диэн бэйэм баҕа санаабын тирдэбин. Уонна күндү көрөөччүлэр аныскын нэдилэҕэ эмиэ олус интэриэһинэй биэрии буолуоҕа. Онон хаатыр даҕаны биһини тибиги буолаҥҥыт көрүн чөл буолуҥ.